إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده فيا أيها الحاضرون أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Segala puji bagi Allah, segala puji bagi Allah. Kita memujinya, kita memohon pertolongannya, kita meminta ampunannya, kita berlindung kepadanya dari segala kejahatan-kejahatan diri kita dan dari perbuatan-perbuatan kita. Tidak ada kesesatan bagi orang yang diberikan Allah petunjuk, dan tidak ada petunjuk bagi orang yang disesatkan Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam senantiasa tercurah ke atas junjungan suri tauladan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat dan orang-orang yang mengikuti jejaknya sampai akhir zaman. Pada kesempatan yang berbahagia ini, khatib berwasiat kepada diri sendiri dan juga kepada jamaah sekalian agar senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, mentaati segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Dan jangan sekali-kali kita meninggalkan dunia ini kecuali dalam keadaan berserah diri kepadanya, dalam keadaan Islam, dalam keadaan berstatus seorang muslim. Kurang lebih sekitar 2 pekan lagi kita akan memasuki bulan yang mulia, bulan suci Ramadan. Tamu mulia yaitu bulan suci Ramadan yang akan datang kemudian menghampiri kita dengan segala macam pahala. Bahkan di dalamnya ada kontestasi, perlombaan yang bagi siapa berhasil melewati perlombaan ini, musabaqah ini, maka insya Allah gelar akan dia dapat, yaitu gelar seorang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, di sini Allah Subhanahu wa taala memanggil, menyeru kepada orang-orang yang dalam hatinya ada keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena sesungguhnya ibadah puasa ini mustahil dilaksanakan bagi orang-orang yang tidak memiliki iman dalam hatinya. Hanya orang-orang yang memiliki imanlah yang mampu melaksanakan ibadah puasa ini. Dan jika Allah memanggil dengan seruan ya ayyuhalladzina amanu di dalam Al-Qur'an, berarti menurut ulama tafsir ada 2 hal yang ingin Allah Subhanahu wa taala berikan. Yang pertama adalah suatu pahala, suatu karunia, kebaikan yang Allah Subhanahu wa taala ingin berikan kepada mereka-mereka yang beriman. Dan yang kedua adalah sesuatu yang Allah Subhanahu wa taala ingin beritahukan kepada mereka yang beriman agar terjauhkan dari siksaan api neraka. Maka di sini Allah berfirman ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang dalam hatinya ada keimanan kepadaku, kata Allah Subhanahu wa taala. Kutiba alaikumus shiyam, diwajibkan ke atas kalian untuk berpuasa di bulan suci Ramadan. Dan ma'asyiral muslimin rahimakumullah, sebelum kita memasuki juga ada kalanya dan ada baiknya kita mempersiapkan diri dengan belajar fikih puasa agar pelaksanaan puasa kita sesuai dengan contoh dan tuntunan dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga di akhir ayat ini kita akan mencapai derajat la'allakum tattaqun, agar kalian mendapatkan gelar orang-orang yang bertakwa.
Ma'asyiral muslimin, dalam ayat ini juga Allah Subhanahu wa taala telah memberitahukan kepada kita semua bahwa ibadah puasa ini bukan hanya dibebankan atau diwajibkan kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja, tapi juga telah sebelumnya diwajibkan kepada umat-umat yang terdahulu. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Puasa ini juga telah Allah Subhanahu wa taala wajibkan kepada umat-umat terdahulu. Dalam surah Maryam ayat ke-16, Allah Subhanahu wa taala menceritakan bagaimana puasa umat terdahulu. Wadhkur fil kitabi Maryam idzin tabadat min ahliha makanan syarqiyya. Wahai Muhammad, sebutkanlah dan ingatlah tentang kisah Bunda Maria atau Maryam binti Imran. Idzin tabadat min ahliha makanan syarqiyya. Maryam dari kecil telah dititipkan ke rumah ibadah. Kemudian ketika dia besar dewasa berumur 13 atau 14 tahun dalam riwayat, datang kepadanya seperti datang kepada perempuan atau wanita yang lain, yaitu menstruasi, haid. Fantabadat min ahliha makanan syarqiyya. Dia pun keluar dari tempat ibadah, kemudian mencari tempat yang agak jauh dari keluarganya untuk bersuci. Kemudian setelah selesai bersuci, fattakhadhat min dunihim hijaban. Kemudian Maryam mulai memakai hijab, memakai jilbab. Oleh karena itu kita lihat bahwasanya kaum muslimin umat Muhammad SAW, khususnya kaum wanita, mencontohi Maryam binti Imran atau Bunda Maria dengan memakai hijab, memakai jilbab. Kemudian tiba-tiba datang di sana atau telah muncul di hadapannya, fa arsalna ilaiha ruhana. Kami utus kepada Maryam di saat itu juga setelah dia memakai pakaian dan jilbab serta hijab. Kami utus kepadanya ruhana, yaitu Roh Kudus, Jibril alaihissalam. Fatamathala laha basharan sawiyya. Kemudian menyerupai seorang manusia laki-laki yang gagah. Di sini Maryam pun terkejut. Kemudian dengan ketakutan dia berkata, qalat inni a'udzu birrahmani minka in kunta taqiyya. Aku berlindung kepada yang Maha Kasih, yang Maha Rahman, Allah Subhanahu wa taala. Jika engkau bertakwa kepadanya, engkau takut akan ancamannya jika engkau berniat melakukan sesuatu yang buruk kepadaku, kata Maryam. Qal, di sini Jibril menjawab, innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki ghulaman zakiyya. Jangan takut wahai Maryam, aku adalah utusan Tuhanmu untuk memberikanmu ghulaman zakiyya, seorang bayi, seorang anak yang suci, yang bersih daripada dosa. Maryam pun bertanya, qalat anna yakunu li ghulamun wa lam yamsasni basharu wa lam aku baghiya. Bagaimana mungkin aku memiliki seorang anak sedangkan aku tidak memiliki suami, tidak ada seorang pun yang menyentuh diriku, dan aku juga bukan seorang yang pezina atau pelacur. Qal, di sini Jibril menjawab, kadzalika qala rabbuki huwa alayya hayyin. Begitulah jika Tuhanmu berkehendak wahai Maryam. Begitu mudah jika Allah Subhanahu wa taala berkehendak. Walinaj'alahu ayatan linnas, dan kami akan jadikan anak ini yang engkau kandung nanti merupakan ayat dari kami kepada seluruh manusia. Wa rahmatan minna, dan juga rahmat dari kami kepada seluruh manusia. Wa kana amran maqdiya. Wahai Maryam, urusan ini telah menjadi ketentuan dari Allah Subhanahu wa taala dan engkau harus menjalankannya wahai Maryam. Fahamalathu fantabadat bihi makanan qasiyya. Maryam pun seketika mengandung. Kemudian dia karena mengandung tanpa suami, dia pun pergi mengasingkan dirinya. Makanan qasiyya, jauh dari tempat keluarganya. Fa'aja'ahal makhad. 9 bulan mengandung Nabi Isa alaihissalam. Fa'aja'ahal makhad. Kemudian tiba masa di mana dia melahirkan. Dia merasakan makhad. Makhad, kata ulama, merupakan rasa sakit yang hanya dirasakan oleh kaum wanita saja dan tidak dirasakan oleh laki-laki, yaitu ketika kaum wanita mulai melahirkan seorang anak. Fa'ja'ahal makhadu ila jid'in nakhlah. Kemudian dia bersandar karena begitu kesakitannya ke pohon kurma. Ila jid'in nakhlati qalat, sambil dia berkata dengan kesendiriannya, ya laitani mittu qabla hadza wa kuntu nasyan mansiya. Andaikan aku mati saja sebelum ini dan tidak ada lagi yang namanya Maryam, tidak ada orang yang dapat mengingat yang namanya Maryam, atau seorang yang kemudian hamil tanpa memiliki suami. Kuntu nasyan mansiya. Kemudian fanadaha min tahtiha. Dalam proses itu Maryam pun melahirkan.
melahirkan Nabi Isa alaihissalam tanpa seorang ayah. Kemudian ketika melahirkan, Siti Maryam berpikir, bagaimana aku kembali kepada keluargaku dengan membawa anak ini. Dengan penuh kesedihan dan rasa malu, tiba-tiba Nabi Isa berbicara. Fanadaha min tahtiha. Dalam riwayat lain juga mengatakan yang berbicara adalah Jibril alaihissalam. Fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Janganlah bersedih, Allah telah menjadikan di bawah kakimu ada air yang mengalir. Tiba-tiba muncul mata air yang mengalir yang begitu jernih. Kemudian pohon korma yang tadinya dia bersandar yang tidak berbuah, kemudian tiba-tiba berbuah, dan berkatalah Allah Subhanahu wa taala, "Wa huzzi ilaiki bi jid'in nakhlati tusaqit 'alaiki rutaban janiyya." Goyanglah sedikit pohon ini, maka akan jatuh dari atasnya buah kurma yang kemudian setengahnya masak dan setengahnya masih mentah. Fakuli washrabi wa qarri aina. Maka makanlah dan minumlah dan bahagiakanlah hatimu wahai Maryam. Fa imma tarayinna minal bashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya. Nanti wahai Maryam, ketika engkau pulang ke kampung halamanmu, kemudian bertemu dengan manusia, maka katakanlah kepada mereka, aku bernazar untuk berpuasa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan puasa zaman itu, ma'asyiral muslimin rahimakumullah, syariatnya adalah tidak boleh makan, tidak boleh minum, dan juga tidak boleh berbicara. Itu syariat puasa zaman dahulu. Kemudian ketika Maryam mendatangi kaumnya, fa'atat bihi qaumaha tahmiluh. Dia datang dengan menggendong Nabi Isa alaihissalam. Kemudian kaumnya berkata, "Ya ukhta Harun, wahai saudaranya Harun, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiyah." Langsung mereka kemudian mengelilingi Maryam, kemudian menuduh macam-macam. Karena sebelumnya Maryam dianggap sebagai perempuan yang suci, holy lady. Tapi tiba-tiba dia memiliki bayi tanpa seorang suami. Langsung mereka kemudian para Yahudi menuduh Maryam dengan macam-macam. Engkau telah menjadi seorang pelacur wahai Maryam. Bapakmu bukan orang yang culas, ibumu juga bukan seorang yang pelacur. Bagaimana engkau menjadi seperti ini wahai Maryam? Fa asyarat ilaih. Maryam tidak menjawab. Dia hanya memberitahukan isyarat bahwa dia berpuasa. Dan jika ingin bertanya, jangan tanya kepadaku, tanyalah kepada bayi yang aku gendong ini. Kemudian fa asyarat ilaih. Qalu, mereka semua berkata, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya. Wahai Maryam, bagaimana mungkin kami berbicara kepada seorang bayi yang masih dalam gendongan atau masih dalam keadaan bersusu kepada ibunya? Fa asyarat ilaihi. Maryam kemudian memberikan lagi isyarat. Kata mereka kemudian, kalau begitu wahai Maryam, kami akan menturuti apa yang engkau katakan. Kami akan bertanya kepada anak ini, siapa namamu wahai anak? Apa jati dirimu dan statusmu wahai bayi yang kemudian digendong oleh Maryam? Tiba-tiba atas izin Allah, Nabi Isa alaihissalam pun berbicara kepada kaum Yahudi yang ada di situ, kemudian berkata, qal inni abdullah, aku adalah hamba Allah Subhanahu wa taala. Atani alkitab, aku diberikan kitab suci Injil, wa ja'alani nabiyya, dan aku dijadikan seorang nabi, wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu, dan aku dijadikan berkah di mana saja aku berada, wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, dan aku diperintahkan untuk melaksanakan salat dan menunaikan zakat selama aku hidup sampai malaikat maut menjemput nyawaku. Wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran syaqiyya, dan aku juga diperintahkan untuk berbakti kepada ibuku dan aku tidak dijadikan seorang yang arogan atau sombong. Dzalika Isa bin Maryam, itulah Isa bin Maryam, putra Maryam. Qaulul haqqi alladzi fihi yamtarun, perkataan yang benar dari Allah Subhanahu wa taala yang mereka perselisihkan. Ma kana lillahi ay yattakhidha min waladin subhanah, tidak pantas bagi Allah Subhanahu wa taala memiliki seorang anak, maha suci dirinya. Idza qada amran, jika Allah berkehendak terhadap suatu kehendaknya, ay yaqula lahu kun fayakun, cukuplah Allah berkata kun, jadi, fayakun, maka jadilah. Wa anna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduh, hadza siratun mustaqim. Kata Isa alaihi salam masih dalam gendongan ibunya, itulah Allah Subhanahu wa taala Tuhanku dan Tuhan kalian. Sembahlah Allah Subhanahu wa taala saja, itulah jalan yang lurus. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Begitulah puasa umat-umat terdahulu yang kemudian suatu waktu atau beberapa hari lagi kita akan menghadapi bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sampaikan kita semua di bulan suci Ramadan ini. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul basir.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله السعي إلى رضوانه والداعي إلى سبيله. فاعلم يا عباد الله أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته وثلث بكم مسبحة بقدسه، حيث قال الله تعالى في كتابه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا متين. اللهم يا محول الأحوال حول أحوالنا إلى أحسن الحال برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والغلاء والفحشاء وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أصلح ولاة أمور المسلمين، اللهم وفقهم فيما تحبه وترضاه، اللهم ارزقهم بطانة الصالح الناصحة يا قوي يا عزيز. ربنا لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا، ربنا اغفر لنا ولوالدينا، ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن نفس لا تشبع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، اللهم أغننا بحلالك عن حرامك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.